El malestar entre los agentes del Servicio de Extinción de Incendios es evidente. De nuevo en la madrugada de este lunes eran apedreados en la barriada del Príncipe cuando acudían a la extinción de un incendio. Una situación que no es nueva, pero que ha terminado por colmar el vaso de la paciencia de estos trabajadores que diariamente se juegan la vida para garantizar la seguridad de todos. Es por ello que a mediodía de este martes se han concentrado a las puertas del Parque de Bomberos para hacer visible su malestar. Un malestar que el representante sindical de UGT ha calificado de indignación, no dudando a la hora de señalar la inacción de la ciudad y la delegación y de poner sobre la mesa que hasta que no haya un bombero muerto no habrá detenciones. Al delegado del gobierno y al alcalde, ¿hasta cuándo van a esperar ustedes? ¿Hasta cuándo? ¿Qué van a esperar? ¿Que maten a un bombero? Si ustedes siguen con esta actitud lo van a conseguir, van a matar a un bombero y estoy seguro que en ese momento van a arreglar ustedes esto. En ese momento habrá detenciones, en ese momento se pedirán explicaciones, pero mientras tanto nos tememos mucho que la situación va a seguir tal y cual está hasta ahora. El delegado sindical de Comisiones Obreras, por su parte, ha explicado que es necesaria la colaboración ciudadana para acabar con estos actos que son emboscadas no fortuitas y planeadas, y ha insistido en que es necesaria una mayor presencia de agentes de fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado para garantizar la seguridad de los ceutíes. Queremos hacer también un llamamiento a la ciudadanía para que en el caso de que puedan conocer o puedan identificar a aquellos que están haciendo estos lamentables sucesos, estos brutales apedreamientos, por lo menos que tengan la posibilidad o que quieran o que deseen e incluso la obligación de identificarlo y de dar cuenta a la autoridad judicial. Y por supuesto, no puede ser menos, responsabilidades a los responsables políticos en este caso, porque estos hechos no se pueden seguir produciendo. Entre tanto, los bomberos siguen día a día prestando sus servicios por responsabilidad, porque su labor es cuidar de la seguridad de todos.